Үтүө күнүнэн күндү күөх экраны сэргээн сэҥээрэн көрөөччүлэр. Бүгүн биһиги устудиябытыгар ыҥырдыбыт сүүрбэһис Мюнхеннааҕы Олимпиада кыһыл көмүс призера Роман Михайлович Дмитриев бүтүн аан дойдуга СССР-ка дьон-сэргэ биһирэбилин ылан кыһыл көмүс мэтээл ылбыта. Быйыл баар эбитэ буоллар кини 75 сааһын туолуо этэ. Онон биһиги студияҕа кини чугас доҕотторун бу сүрбэ биирис Олимпиада үрүҥ көмүс призера Александр Николаевич Иванову уонна кини кэргэнэ холоонноох доҕоро олоҕун устата 52 сыл бииргэ олорбут кэргэнин Варвара Афанасьевнаны көрсөбүт. Быйыл Россияҕа Дьиэ кэргэн сыла. Эһиги олоххутун холбоон, ыал буолан, бииргэ олороҥҥут биһиги Сахабыт сирин дьонугар-сэргэтигэр, успуорду сэҥээрээччилэргэ, бүтүн дойдуга холобур буолаҕыт. Эһигиннэн киэн туттабыт уонна биһиги Иван Спиридонович Жараев аатынан кино, видео, ол эбэтэр национальнай киноархив аатыттан эһиги дьиэ кэргэҥҥэ истиҥ эҕэрдэбитин уонна сэмэй сибэкки дьэрбэтин эйиэхэ туттарабыт. Бу күннэргэ Роман Михайлович 75 сааһыгар аналлаах тэрээһиннэр бөҕө буола тураллар. Дьэ, Александр Николаевич, бу Роман Михайловиһы кытта эһиги хаһан, хайдах аан маҥнай билсибиккитий? Ол түгэннэртэн ханаан-ахтан ааһыахха. Аан бастаан биһиги көрсүһүүбүт 67 сыллаахха бу манна Дьокуускай куоракка оҕолорго күрэхтэһии буолбута онно көрсүбүппүт. Оттон вообще спорт эйгэтигэр официально кэлэн билсиһии иҥин диэн суох обычно. Хайдах эрэ били көрсүспүт күҥҥүттэн ыла уже хаһан эрэ Өрдөөҕүтэ билсибиччэн курдук уже эйэҕэстик доҕордуу сыһыаннан киһи халайтаран билсиһиин хаҕаланан барар. Онтон хотя Роман Михайлович ол кэмҥэ уже улахан ситиһиилээх спортсмен этэ. Мин былаахаҥҥа хаҕалаан эрэр оҕо этим. Но ол гынан баран кини Николай Захаровтыын, Сахааччалыын хантан эрэ кэлбиттэр этэ. Онно ол бу манна буола турар күрэхтэһиигэ Николай Захаров быраатын кытта финалга тахсыбыппыт. Онно тахсан мин кыайбытым. Ол кыайбытым кэнниттэн ол били кинилэр Хакаачча уонна Роман буоланнар табаарыстыылар бу кэлэннэр ол Хакаачча быраатын тустуутун көрөөрү кэлбиттэр эбит. Ол кэлбиттэригэр мин кыайан таҕыстым, тахсан көбүөртэн тахсан истэхпинэ Хакаача миин ханныга тапсайда үчүгэй буола эбит бу диэн хайҕаата, Арман эмэ кытаат нөкөр диэбитэ. Биһиги биллэр, убаастыыр улуу тренербит Коркин оскуолатыгар эһиги Чурапчыга бараҥҥыт үөрэммит эбиккит. Дмитрий Петрович Коркин аан дойдуга биллэр тренер. Кини уже ол кэмҥэ уже аан дойдуга биллэн барбыта. Тоҕо диэтэххэ Роман Михайлович 69 сыллаахтан ыла кини уже аан дойду чемпионатыгар кыттан барбыта. Уонна ону тэҥэ оҕолорго аан дойду чемпиона Илларион Георгиевич Федосеев тахсыбыта. Ону ааһан буллаҕына Сэбиэскэй Союз чемпионатыгар ити вообще Сэбиэскэй Союз чемпионата диэн аан дойду чемпионатыгар тэҥнээх күрэхтэһии. Потому что көҥүл тустуу Сэбиэскэй Союзка наһаа күүскэ хайдыбыта. Хаамай хайдыбыт кэм этэ. Ол иһин Сэбиэскэй Союзка тустуулар бу Коркин уолаттара Куоркун уолаттара юношаларга даҕаны, эдэр ыччакка даҕаны, улахан дьоҥҥо даҕаны ити кэмҥэ уже Советскай Союз чемпионнарын бэлэмнээбиттэрэ. 65 сылтан үлэлээн, кини 72 сыллаахха сэттэ сылынан олимпийский чемпион Роман Дмитриев таһаарар. Бу Роман Дмитриев биллэн турар самородок. Онон бу Дмитрий Петрович биир улуута Кини айылҕаттан айдарыылаах оҕолору, талааннаах оҕолору олох сыыһа туппат этэ. Оннук. Бу 1972 сыллаахха Мюнхеҥҥа кыһыл көмүс мэтээли ылар кэмин эһиги дьэ хайдах билбиккитий? Бу түгэни тиийэххэйиҥ. Кини ол иннинэ аан дойду чемпионатыгар кыттаан, эмиэ кыайыылардаах уонна Советскай Союз чемпионата, Европа чемпиона буолар. Онон биһиги уже эрэллээх этибит. эрэнэр этибит. Бу Роман Дмитриев олимпийскай чемпион буолуо диэн. Оччолорго бу СССР сборнай хамаандатыгар киириигэ ханнык хаачыстыбалары ирдииллэр ити уонна онно эһиги хайдах талыллан барбыккытый? Советскай сборнай хамаандатыгар хастаапка именно бу Европа чемпионат Европы, чемпионат мира, Олимпийские игры ити хастаапка киирэргэ сүрдээх элбэх барьердар бааллар. Көстөн турар да барьердар, холобур, календарный былааннарынан күрэхтэһиилэр ити көстөн турар туохтар көстүбэт барьердар наһаа элбэх. Онтон бу 21 Олимпиадаҕа үс саха уола миэстэҕэ тиксэн кэлиитэ отой билигин өссө ити хатылана илик. Дьэ бу хайдах этэй? Ити кэмҥэ Роман Михайлович биһиэхэ как этэргэ дылы биһигини сирдээн батыһыннаран сылдьар киһи буоллаҕа дии. Биһиги буоллаҕына Павеллыын туох эрэх-турах сылдьар этибит, тоҕо диэтэххэ биһиги уопуттаах киһилээхпит, уже олимпийскай чемпионнаахпыт. Онон кинини кытта сылдьарга аҥаардас бу бэйэбит күүспүт эрэ буолбатах, кини биһиэхэ күүс-күдэх, эрэл киллэрэр киһибит биһиги бу Роман Михайлович Дмитриев этэ. Онон биһиги ханнык да күрэхтэһиигэ олох толлубат этибит, наоборот, биһиги туох эрэ улахан кириэппэстээх курдук сананаҕын. Уонна Арман Михайлович бэйэтэ даҕаны авторитет улахан эбэт этэ. Ити кэмҥэ кини уже Роман диэн ким да ыҥырбат, Роман Михайлович диэн ыҥыраллар улахан сборная команда састаабыгар улахан дьоннор иҥиннэр тренердэрин бүтүннүү Роман Михайлович диэн ыҥыраллар. Дьиҥинэн бэйэтэ сүүрбэтиттэн эрэ тахсыбыт киһи бар. Бу Александр Николаевич эн бэйэҥ эмиэ дьэ улаханнык күрэхтэспитин дьэ мөккүөрдээх даҕаны отой эмиэ туораттан көрдөххө кыһыылаах-абалаах даҕаны хапсыһыылары ааһарбытын. Бу Олимпийскай оонньууга хастаапка киирии сүрдээх ыарахан этэ. Били этэн аһарбытым курдук наһаа элбэх барьердар бааллар. Но ол барьердар особенно миэхэ кэлэн түмүллүбүттэрэ. Ата биир причинэтэ буоллаҕына, отон элбэх причина буолбатах. Биир причинэтэ именно бу мин сборная хамаандаҕа кыттарбар уонна дьарыктанарбар тренерим суох этэ. Онтон бу Роман Михайловичпытыгар төннөн кэлэр эбит буоллахпытына, кини өссө Ил Түмэн депутатынан талылла сылдьыбыта. Ити эрдэттэн биллэр этэ. Кини уровеннааҕа тоҕо диэтэххэ сборная Советскай сборная хамаандатыгар кини сорох сылларга капитан команды уонна буоллаҕына политзанятие диэн буолар этэ биһиэхэ. Нэдиэлэҕэ биирдэ понедельник аайы онно политзанятиены Роман Михайловичка аахтарар этилэр. Ол хаҕана буоллаҕына били аан дойдуга туох буола турарын бу Сэбиэскэй сборная хамаандатын чилиэнэ барытыгар билиэхтээх уонна ханнык дойдуга тиийэр, ол дойдуга эн бэлэм буолуохтааххын. Бу Роман Михайловичтааҕы кытта эн дьиэ кэргэнинэн да доҕордостоҕун, дьэ оскуола аҕаттан диэбиккэ дылы билсэр киһиҥ. Дьэ кининик туһунан эн сана. Биһиги Александр Николаевичтыын биир кылааска үөрэммиппит олох. Онно мин Болотия Чурапчы интернат оскуолатыгар олох детсадтан үөрэнэбин. Инньэ гынаммын бу оҕолор бу спортивнай школа аһыллыытыгар мин онно олох хаһаайка курдук уже ахсыс кылааска сыртахпытына ити зал тутуллан аһыллыбыта Коркин аллараа туох биһиэхэ көһөн кэлбиттэрэ. Инньэ гынан спортивнай школа буолбутун да кэннэ бу биһи кыра эрдэхпиттэн үөрэммит оҕолору ыыппатахтара. Онно Арман Михайлович уже биһи ахсыс күн эбитэ кини онуска кэлбитэ. Үрдээх боччумнаах, үрдээх кыра гынан баран наһаа скромнай. Онтон Алма-Атаҕа ыал буолан олорорбутугар оттон Ромаммыт кини Москваттан биһиэхэ сынньана кэлэр этэ. Сбордар иккардыларыгар биһиэхэ кэлэн сынньанан, фрукта сиэн, били восстановист буолан барар этэ. Чэ, оҕордук, биһи үйэбит тухары убайбыт бииргэ сырыттахпыт кинини, били интернакка да бииргэ олорбуппут үчүгэй. Оҕордук көмөлөсүһэн, онто бу кэнники депутат иин буолан баран биһи Мирнэгэ тиийэн спортивнай школа аспыппыт Айсен Николаевичтыын. Ол онно Айсен Николаевичтыын сүбэлэһэннэр били мирнэй дьонун спортка тардаарылар. То диэххэ онно бары шахта үлэһиттэрэ гин кэлиилэр, оҕолоро таах мээлэ сылдьаллар. Биһи школабыт пустой турар курдук. Ол онно интерес тардаары Россия сборнайын уонна Америка сборнайын аҕаланнар матчевый встреча оҕорбутпут. Оҕордук ынырык внимательнай киһи. Отто бу Пекиҥҥэ Олимпиада барарга Кини бэйэтин путевкатын миэхэ биэрбитэ. Бу Варвара Афанасьевна отучча сыл сборнай хамаанданы кытта үлэлээтэ уонна ханна да сылдьа илик диэн. Ол иһин мин олимпиецтарга путевка биэрэллэр, ол путевкабын Варвара Афанасьевнаҕа биэрин диэн хуруйбута бу докумуоннартан булан ыллым. Дьаххай ынырык внимательный киһи. Ол иһин бу наһаа дьоллоохпун Пекин Олимпиадатын бииргэ сылдьыбыппыт бары үһүөн үс олимпиец. Билиҥҥи спортсмен дьиэ кэргэттэргэ баҕа санааҕытын? Биллэн турар, бу эдэр спортсменнарыҥ будущее семьянины. Эптэ. Ол иһин буоллаҕына кинилэр бу эдэр спортсменнар бэйэлэрин бастакы тапталларын этэргэ дылы харыстыахтарын наада. Бу семья диэн, семья диэн. Бу холобур мин тренер хуахай диэбит киһибин. Ол иһин буллаҕына мин Коркин Дмитрий Петрович кэнниттэн иккис тренербин бу Варяны ааттыыбын. Бывает үрэҕэйдээн били дьарыккыҥын барбат буоллаҕым. Ким да кыһаллыбат, ким да хонтуруоллаабат. Ону хонтуруоллуур киһи Варвара Афанасьевна инньэ гынан иккис тренерим диибин. Мин эмиэ аныгы спортсмен кэргэттэригэр отто баҕарабын тулуурдаах, өйөбүллээх, бу ыарахан үлэттэн кэлбит дьону олох атыннык көрсүөхтэрин, өйүөхтэрин, өйдүөхтэрин баҕарабын. Оччоҕуна эрэ спорт оҕолор спортка да таххыахтара уонна оттон семьян кириэпкэй, туох үчүгэй тыыллаах буоллахтарына спокойно сылдьаллар. Бүгүҥҥү сэргэх кэпсэтиигэ эһиги дьиэ кэргэҥҥэ биллэн турар Александр Николаевичка, Варвара Афанасьевнаҕа биһиги тэрилтэ аатыттан истинник махтанабыт, олоххо суола алгыстаах, Сырдык, ыраас, дьиэ кэргэҥҥит чэгиэн, оҕолоргут сиэннэргит эһигини куруутун үөрдэ турдуннар. Эһиги көрдүгүт кинолетопись биэриини аныгы биэриигэ көрсүөххэ диэри.